Ku e promé selekshon aki ta pa e Bless the Cash. This one will be the Bless the Cash. Pues e campaña di Deal the Cash eigenlijk, nos tin Deal the Cash tur djadomingo aki den Stellaris Casino, pero mirando cu esaki ta a forma parti di Pull and Win, cu tabata e campaña exitoso di Carnaval di Stellaris Casino hunto cu e truck di Enfusion, awe nochi nos ta cerando esaki mirando cu Nos tabata tin diesinco persona cu a ricibi un golden ticket banda di caminda, esaki ta ta parti di e premio. Anto awe nochi nos ta haci e cierre di e campaña cu e ganadornan aki cu ta bin akinan na Stellaris Casino. Aparte di esey ta e ultimo dia tambe pa nan reclama tur e premionan cu nan a gana banda di caminda y e ora y awe nos ta cera esaki cu E deal ta cash kaminda ku e personanan ki ta partisipá i gana premionan cash instantáneamente. E deal ta cash riba su mes ta un promoshon ku nos tin, ta masha popular mes, ta tur djadumingu anochi aki den Stellaris Casino kaminda ku e ganador mínimo por bai te ku máksimo di 7500 dòler. Mínimo e por ta 200 dòler bai ariba. Esaki ta un kampaña masha eksitoso ku nos tin tur djadumingu aki den Stellaris Casino. Pa kada 25 punto bo ta risibí un ticket i esaki ta e motibu dor ku e ta algu masha popular mes na Stellaris Casino nos a inkorporá e promoshon aki huntu ku Pull and Win ku tabata e kampaña di karnaval kaminda ku nos por a duna 15 ganador instantáneamente riba ruta ku momento ku nan a haña un golden ticket nan lo por a Mak mei eksperensiá kiko ta deal the cash ta. Tur aña nos ta hasi promoshonnan diferente pa ku e temporada di karnaval huntu ku Bingo Aruba i tambe Stellaris Casino. Den e kaso aki Enfusion ta sumamente kontento ku e personanan ku ta bin wak nos parada, e komunidat di Aruba den su totalidat, tambe nos turistanan ku a para na banda a sa di grab e promoshon aki. Manera ku nos tabata kier i pa esaki nos ta kontento ku awe nos ta finalisando tambe e kampaña aki na Stellaris Casino. Ku bo ta gana 50 dòler free play, bo ta gana 100 dòler free play di Stellaris Casino, bo ta gana 150 dòler free play, bo ta gana 250 dòler free play, tin asta 500 dòler free play ku nan a bin claim kaba. Dus ta personanan ku ta bin akinan ku e ticket i automaticamente nan mag di hunga e amount, e montante ku nan a gana. Tin personanan ku a gana un aña gratis di free bingo, tin personanan ku a gana jug, jug, un jug portatil, un jug ku bo ta lastra ku ta yena ku tur lokual ku bo tin mester pa bai wak nos paradanan. I riba dje tambe tin personanan ku ta ganando e golden ticket i personanan ku no a gana nada ku a wak skibi abou try again tambe tin hopi di nan aki den awe pasobra skibiendo bo nomber i bo number di telefon i bo tir'el den e tombola nan a bin akinan na e E deal de cash caminda cu ya nos por a mira cu tin, si mi no ta equiboca, mi no ta acorda, 1500 dollar, un a bay cune, tin otro a bay cu 1000 dollar, otro a bay cu 400 dollar segun mi, otro a bay cu 200 dollar, etcetera. Y ainda nos tin un par mas pa duna mas aki rato. Kermen ta ta e tur esaki ta danki na e personanan cu a pidi y tin di nan cu no ta ta sa mes cu a yega ricibi esey y cu awe nan ta kite nan pa wak si nan por ta un di e feliz ganadornan pa bin akinan un djis.